Gelap kal kam pe. Pakai HP beda ya. Lit suruh si nenteri bagindo ena bahan. Mari. Mari, mari. 16, mari. Ue. Teruh darat lo lit kita rendai. Si ndai ngenca Kristus bujur man bandu Tuhan. Hah? Oh. Lo dalih ya. Ai enam gelah gedang, peteran ce. Jadi apai lilin si ateta si baba kari si taruhken ku kuburen, tamaken i jenda. Aiko. Enggo mti dibilang. Tutus kena. Enggak usah. Itu ada. Enggak bawa, enggak bawa. Pegangkan dulu nanti. Gini aja ya. Dora namaku, bilang-bilang, bukan Butet. Dora namaku. Meganjang bikin katanya. Dora. Ya. Ayo. Ya, ada ini. Enggak, enggak, enggak. Mari. Sudah. Depan tuh. Jadi, senina-senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, guna menaken lakon persikapen malam Paskah i bas berngi si sendah, mari dage sibenaken alu erban tanda kemenangen Kristus enda dage. I bas gelar Bapa, Anak, ras Amin. Mbera-mbera Dibata engkawali dingen ngarak-ngarak kita, ncidahken keleng ateNa, janah mereken dame ras kemalemen ate man banta kerinana. Genduari seh rasa kalak. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan Jesus Kristus, i bas berngi si badia enda, siperingeti ka kekeken Tuhanta Jesus Kristus i doni si mate nari. Ia keke dingen nggeluh rasa lalap. Erkiteken si e perpulungen gereja, kesahken kita si dilaki ras si diberu, lalu tari jabu gereja Paskah enda jaga-jaga ras tertoto. Dage marilah alu ukur meciho sibenaken peringaten keluahen enda. Emkap kekeken Tuhanta Jesus Kristus, si jadi saksi kinitekenta. Ia kap si nalsal si nerangi kerina sura-suranta, janah mereken keresahen ukur man banta alu kekekenNa i doni si mate nari. I bas berngi si sendah sipelimbarui kudut peraginta, mpelimbarui kinitekenta nandangi Tuhan. Geluhna mereken arapen si mbaru emkap nggeluh rasa lalap i bas Dibata. Tapi ula kita lupa, berita Paskah mereken dahin si mbaru man banta sekalak-sekalak. Ertoto ma kita. O Dibata Bapa si Mulia, erkiteken Jesus enggo iberekenNdu sinalsalNdu si mulia man kerina jelma si tek man baNdu. Ipindo kami alu meteruk ukur pasu-pasu dage api si mbaru enda, si nerangi berngi si sendah, mbera-mbera kerja kegeluhen si rasa lalap, gelah pagin kami banci ngerjaken Paskah alu ukur si mecigo, i bas sinalsalNdu si rasa lalap, erkiteken Kristus Tuhan ras kelang-kelang kami. Amin. Gelar Bapa, Anak, ras Badia. Amin. Kristus kap gelgel nari ras genduari seh rasa lalap. Ia kap jine bena-bena ras tampukna. Alpa ras Omega. Ia kap empuna kerina wari ras kerina abad. Man baNa kap iendesken kemulian ras kinirajan, genduari seh rasa lalap. Amin. Erkiteken ugah-ugahna si badia ras si mulia, mbera-mbera Kristus engkawali dingen ngarak-ngarak kita kerina. Amin. Nyalakan semua lilin umat dengan lilin Paskah. Mbera-mbera sinalsal Kristus si enggo keke alu mulia, pedauh kegelapen i bas ukur ras pusuh peratenta nari. Alu lilin Paskah si gara enda, mari dage kita ras-ras bengket ku gereja, janah erdalan alu merandal, sanga iendeken Kristus sinalsal doni, kita kerina nungkun. Jadi, gundari enggo banci kita berkat masuk ku gereja, telu kali kari pemberhentian, sekali depan gereja, sekali di tengah, sekali di depan altar. Iendeken kami kari Kristus sinalsal doni, bujur man Dibata. Bujur man Tuhan. Ertoto me kita. O Dibata, Bapa si mulia, ikataken kami bujur man baNdu i bas berngi si sendah enda, i bas perayan malam Paskah si nilakoken kami i tengah-tengah gereja kami enda. Pasu-pasu min lilin si enggo isikapken i jenda, o Tuhan, gelah tuhu-tuhu lilin enda banci ipakeken kami guna nerangi pusuh peraten kami, nerangi kegeluhen kami, janah lilin enda ersura-sura kami, gelah ipegara kami i bas kuburen keluarga kami si enggo leben ngadap ku Kam. E maka bujur ning kami, Tuhan, ipasu-pasu Kam lilin enda. Bage kami i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Ope denga kita bengket ku gereja, enggo banci sibuat lilinna kita. Kristus sinalsal doni. Bujur man baNdu, Tuhan. Kristus sinalsal doni. Bujur man baNdu, Tuhan. Kristus sinalsal doni. Bujur Kita tedis denga. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, enggo sikenaken lakon berngi enda alu meriah. Genduari mari dage sibegiken Kata Dibata alu ukurta lit, sipekusur-kusur dage i bas pusuhta. Uga kin nai Dibata mereken kejuah-juahen, janah uga kin Ia mereken AnakNa si Tonggal lako nebusi kita kerina. E maka ertotolah kita gelah Dibata mereken man banta keriahen Paskah enda. Sibegiken ogenta. Ogen si pemena. Idah Dibata kerina si nijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Ogen i bas Kitab Kejadin nari. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. Kenca dung itepa langit ras doni, sinuan-sinuan ras rubia-rubia, nina Dibata, Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nuru, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang bage pe si kitik. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem. Demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nuru, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasakai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten, ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa e tuhu-tuhu mehuli. Bagenda me kata Tuhan. Bujur. O Dibata, sumpul kegeluhen kami, Kam ndilo kalak gelah bengket ku gerejaNdu. Ras erbahan nterem umatNdu, ipindo kami mbera-mbera lau peridin malar iuseken man kegeluhen si mbaru man kalak e. Ras mbera-mbera ijagaNdu ras ikeliniNdu geluh kalak e. Erkiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Enggo banci simateken lilin. Ogen si peduaken. Ogen i bas kitab Kejadin nari. I bas sada paksa, iuji Dibata me Abraham. Erlebuh Dibata man Abraham, nina, "O Abraham!" Ngaloi Abraham, "Enda aku, Tuhan." "Buat anakndu," nina Dibata, "anakku si tonggal Isak si seh kal atendu kelengna, jenari laroslah ku taneh Moria. I jah i das sada deleng si Kutuduhken bandu kari. Persembahken ia jadi sada persembahen gelehen man bangKu." Kenca enggo seh i bas ingan si ikataken Dibata bana, ipajekken Abraham sada batar-batar man ingan persembahen tutungen. Kenca bage isusunna ranting i babona. Kenca bage ibuatna pisona munuh anakna atena. Tapi ilebuh malekat Tuhan ia i langit nari, "O Abraham, Abraham!" Ngaloi ia, "Kai, enda aku." "Ola bunuh anakndu e, ola ugapa pe ban ia," nina malekat ndai. "Enggo kueteh mbiar kam man Dibata, e maka anakndu si tonggal e pe la kam ertahan merekenca bangKu." Ipernehen Abraham kelewet, jenari arah pudina iidahna sada bajar biri-biri, sangkut tandukna i bas waren. Ibuatna biri-biri e. E maka ipersembahkenna jadi persembahen tutungen man Tuhan ganti anakna. Malekat Tuhan erlebuh pedua kaliken i langit nari man Abraham, nina, "Ersumpah Aku i bas diringKu jine, maka Kubereken man bandu mbue pasu-pasu, sabap enggo bage perbahanenndu, janah la ertahan kam mereken anakndu si tonggal man bangKu. Erpadan Aku maka Kubereken bandu kesusuren si seh kal teremna, bali ras bintang-bintang i langit, ntah pe bali ras kersik i tepi lawit. Kesusurenndu ngkuasai musuh-musuhna denggo. Kerina bangsa-bangsa mindo denggo bangKu gelah Kupasu-pasu ia, bagi enggo Kupasu-pasu kesusurenndu. E me perban kam erkemalangen man perentahKu." Bagenda me kata Tuhan. Bujur. Tuhan. Karingku si pepagi lit i bas tanNdu. Tetap kugejap Dibata ndeher ras aku, maka aku tetap Ka meriah kal ukurku, pusuhku ersura-sura, senang tendingku. Ipulahindu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengindu la itadingkenndu i doni kematen. Ituduhkenndu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenndu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Ertoto me kita. O Dibata, Bapa kami si melias, iarak-arakNdu kap kami i bas kegeluhen kami. Jesus Kristus jine si jadi pangan pertendin kami si tep-tep wari. Gelah ngasup kami ndalani taneh si nisura-suraken kami, ipindo kami man baNdu. Nggeluhlah min i bas pusuh kami, sebab Ia kap si ndemi pusuh peraten ras pendahin kami, gelah alu bage tuhu-tuhu talang pintun Surga man kami, sebab Ia me kap Tuhan kami, genduari seh rasa lalap. Amin. Ogen i bas Kitap Keluaren nari. I bas sada masa nina Tuhan man Musa, "Engkai maka kam tangis man bangKu? Suruh kalak Israel terus erdalan. Angkat cikenndu, janah tatang i babo lawit e gelah erbelah launa, maka banci kalak Israel erdalan arah tengah lawit i babo taneh kerak. Aku erbahanca maka seh mersikna ukur kalak Mesir, gelah ia bengket ngayaki kalak Israel. Aku ndat kemulian arah kemenangenKu nandangi raja Mesir, tenterana, geretana, ras si maba gereta e. Kenca Kutaluken ia kerina, i je ieteh bangsa Mesir me maka Aku kap Tuhan." Malekat Dibata erdalan arah lebe tentara Israel miser ku pudi. Binangun embun e pe miser ku kelang-kelang bangsa Mesir ras bangsa Israel. Embun e erbahanca gelap arah bangsa Mesir, tapi iterangina bangsa Israel. E maka tentara Mesir ras bangsa Israel la banci sideheren gedang-gedang berngi. Ipepenter Musa tanna i babo lawit, kenca bage ipesurut Tuhan lawit, e alu angin timur si megegeh. Lawit ndai enggo erbelah. Angin e rembus gedang-gedang berngi, e maka sali ibahanna lawit e jadi taneh kerah. Erdalan me bangsa Israel arah taneh kerah ngepari laut, janah arah kawes kemuhenna laut enggo bagi lingling. Iayaki kalak Mesir, iikutkenna arah pudi ku tengah lawit, ras kerina kudana ras gereta perangna. Ope denga siang erpagi-pagi, itatap Tuhan tentara Mesir i datas binangun api ras embun nari, janah ihuntakkenna ia kerina. Roda gereta perangna ibahanna lanai banci erpusing. E maka seh kal akapna serana erdalan. Nina kalak Mesir, "Ota kiam kita, sebab Tuhan nge si erperang guna bangsa Israel ngelawan kita." Ikataken Tuhan man Musa nina, "Pepinter tanndu i babo lawit, maka maler mulihken lau, nggedapken kerina bangsa Mesir ras gereta perangna ras si maba gereta e." E maka ipepinter Musa tanna i babo lawit, janah enggo kenca matawari pultak, lau lawit enggo ka mulihken bagi biasa. Icubaken kalak Mesir kiam ndarat i bas lau e nari, tapi ibenterken Tuhan ia ku bas lawit maler mulihken lau ndai. Itamburina gereta perang si maba gereta e, puanglima-puanglima ras kerina tentara Mesir si ngayaki bangsa Israel ku bas lawit ndai, sada pe la lit tading. Tapi bangsa Israel erdalan arah tengah lawit i bas taneh kerah, lau si enggo bagi lingling arah kawes ras kemuhenna. I bas wari e iselamatken Tuhan bangsa Israel i bas kalak Mesir nari, janah idah bangsa Israel mate bangsa Mesir, ampar-ampar i tepi lawit e. Kenca idah bangsa Israel kuga belinna gegeh ras kuasa Tuhan i bas naluken kalak Mesir, e maka mbiar ia kerina man Tuhan. Tek ia kerina man Tuhan ras man Musa suruh-suruhenNa. Kenca bage Musa ras kerina bangsa Israel ngendeken ende-enden enda man Tuhan. Bagenda me kata Tuhan. Bujur man Tuhan. O Dibata, Bapa kami si ngkepkep pertibi enda, arah tanNdu kap kami ipulahi i bas dosa nari. Erkiteken gegehndu kap, kami pagin banci ngenanami kiniulin. Ipindo kami man baNdu, temani Kam dage kami. Suruhlah AnakNdu nalsali perdalanen geluh kami, sebab Ia kap jine si man usihen kami, genduari seh rasa lalap. Amin. Ogen i bas kitab Nabi Jesaya nari, "Si nempa kam e me perbulangenndu, gelarNa e me Tuhan si Mada Kuasa. Dibata si Badia nu Israel e me kap kekelengenndu. Ia me si merentah doni enda kerina. Kam desken kalak ndehara si nguda denga, si erceda ate erkiteken itadingken perbulangenna. Tapi i lebuh Tuhan kam mulihi, nina, 'Kentisik ngenca kam Kutadingken, Kulegi me kam mulihi alu kekelengen si mbelin. Erkiteken gara pernembeh ateKu, la Aku nggit ncidahken ayongKu, tapi labo Aku lalap nembeh man bandu, jenari rasa lalap Kucidahken kekelengenKu.'" Bage nina Tuhan, penebus, Tuhan penebusndu. Tupung paksa Nuah erpadan Aku nai, ndigan pe lanai Kubahan kekelengen ndengi doni. Genduari erpadan Aku, ndigan pe lanai kam Kutembehi, lanai kam Kuukum, lanai Kurawai. Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu. Tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari. Janah padan dame si Kubahan lalap paguh la mundu-undu. Bage nina Tuhan si engkelengi kam tetap. Nina Tuhan, "O Jerusalem, kuta si sangana mesera, kuta si medungur, si la lit ngapulisa. Kupanteki ka kam mulihi i babo batu pasir si meherga, janah kerina batu-batundu Kuleketken alu semin si mejile. Menara-menarandu Kubahan batu delima, tembok-tembokndu batu permata, pintu-pintu gerbangndu batu si erndilap-ndilap hawa. Rupana ernala bagi api gara. Aku jine kap si ngajari pendudukndu, e maka senang dingen dame geluhna kerina. Kebujuren ras kebenaren mahanca kam megegeh. Lanai lit si nindih kam, lanai lit si man kebiaren." Bagenda me kata Tuhan. Bujur man Tuhan. bereken pengertin ku bas perukuren. Ertoto me kita. O Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa ras nggeluh rasa lalap, mbera-mbera alu kiniteken banci kami ndalanken pudun perpadanen kami si enggo iberekenNdu man nini-nini kami nai. Mbera-mbera reh teremna manusia jadi anak-anakNdu, erkiteken Kristus Tuhan ras kelang-kelang kami. Amin. Rende kita kemudian. Lonceng. Begitu. Ogen i bas surat Rasul Paulus nari man perpulungen i Roma. Senina-senina si kukelengi, tentu enggo ietehndu maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Yesus. Ertina peridin e mempersadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e, enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Sebab adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Janah sieteh pe maka akunta si malei e enggo ikut mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa iruntuhken, dingen lanai kita jadi budak dosa. Sebab kalak si mate enggo bebas i bas kuasa dosa nari. Dage erkiteken enggo mate kita ras Kristus, kita maka kita pe nggeluh ka nge ras Ia. Sebab sieteh maka Kristus enggo keke i bas si mate nari, janah rasa lalap Ia lanai mate. Kematen lanai erkuasa nandangi Ia. Dage arah kematenNa sekali seh rasa lalap, Kristus enggo nadingken kuasa dosa, janah i bas kegeluhenNa si genduari, Ia enggo bengket ku bas lingkungen i ja Dibata erkuasa. Sue ras si e, kam pe arus nganggap dirindu enggo mate, janah ndarat i bas lingkungen dosa nari, dingen nggeluh i bas lingkungen kuasa Dibata erkiteken persadanndu ras Kristus Yesus. Bagenda me kata Tuhan. Bujur man Tuhan. Ras kita kerina tedis. Refren 867. Aleluya, Aleluya, Kataken bujur man Tuhan, erkiteken kiniulinNa. KekelengenNa tetap rasa lalap. Ninalah kalak Israel, KekelengenNa tetap rasa lalap. Aleluya, Kuasa Tuhan erbahanca kita menang. Kuasa Tuhan ergegeh i bas peperangen. La aku mate tapi nggeluh, jenari kuberitaken kai si enggo ilakoken Tuhan. Aleluya, Batu si ambeken tukang, e me jadi batu pala si la banci lang. E me peraten Tuhan, tuhu me kalak rejin siakap ngidahsa. Aleluya, Tuhan ras kita. Genduari seh rasa lalap. Berita Si Meriah rikutken Matius, isehken genduari man banta. Imuliaken man Tuhan. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur, Mehantu kal, sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari. Igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus, si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari nehenlah inganNa cibal e. To pedas-pedas kam lawes, katakenlah man ajar-ajarNa. Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah enggo genduari leben Ia ku Galilea asa kam. I jah idahndu me Ia. Ingetlah kai si kukataken man bandu enda." E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e. Mbiar kal ia janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia, ijumpaina ajar-ajar Jesus guna ngatakenca. Rembet reh Jesus ijumpaina diberu e nina, "Mejuah-juah." Ideheri kalak e Jesus, ijemakna nahe Jesus janah isembahna. Nina Jesus man bana, "Ola kam mbiar, to lawes. Suruh senina-seninangKu ku Galilea, i jah idahna me Aku." Bage me Berita Si Meriah i bas Tuhan nari. Pujin Tuhan Kristus. Malem kal ate kalak si megiken kata Tuhan, dingen tutus ndalankenca. KataNdu e me kap dalan si benar ras geluh kami. Mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukur. Power off. Bapa nande kekelengen Tuhan, i bas berngi enda sirayaken wari malam Paskah, kekeken Tuhanta Jesus Kristus i bas si mate nari. I bas masa Prapaskah, piga-piga minggu dekahna ibereken man banta kesempaten guna erkadiola, guna ngukuri ise kin kita enda, janah kai kin kita enda i lebe-lebe Dibata. Janah i bas kesempaten e me ibereken man banta guna pedauh kerina kinilatengkan i bas kegeluhen. I jen ibereken kesempaten man banta guna ersikap gelah metunggung kita ngalo-ngalo wari raya Paskah si mereken kemalemen ate, si mereken keselamaten man banta kerina. Arah kematen Jesus Kristus, arah e nge maka dat kita kemalemen ate. Arah kematen Jesus Kristus, i je maka banci kita itebus i bas dosa-dosanta nari. Bapa nande kekelengen Tuhan, i bas wari Kamis Putih, i je enggo iperingeti kerna perjamuan terakhir Jesus Kristus ras ajar-ajarNa. I bas Jumat si Mbelin, i je pe kita enggo iajarken Jesus Kristus gelah kita sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah kita i bas perayaan murihi nahe ajar-ajar. Janah si e pe enggo ka silakoken i tengah-tengah stasi enda. Enda nandaken maka Jesus e nggit peteruk diriNa guna ngelayani kerina ajar-ajar. Janah Ia nggit peteruk diriNa guna ngelayani kita kerina. Jadi bapa nande kekelengen Tuhan, i adep-adepen Dibata kita enda kerina seri. Kita kerina harus saling melayani, harus saling mengasihi, sikeleng-kelengen i bas gedang-gedang kegeluhen. La terjeng engkelengi sapih-sapih kita si sada kiniteken, tapi engkelengi kerina manusia si mindo penampat man bana. La terjeng Katolik ngenca, tapi umat gereja si deban pe. Enda wajib sikelengi, wajib sisampati i tengah-tengah kegeluhen. Adi la lit kematen, labo lit kekeken. Ibaratna adi kita nuan page ntah nuan jaung ku juma. Adi labo mate benih e, adi labo macik benih e, la banci turah si mbaru, la banci turah tunas si mbaru. E maka i bas kematen Jesus Kristus, Ia maba kerina salah ras dosanta, kerina kelepakenta, ibabana mate i kayu persilang. Ia nebusi kita i bas kerina dosa-dosanta. Janah Ia enggo keke i bas si mate nari, e me nandakenca maka Tuhanta e Tuhan kalak si geluh. Labo Tuhan kalak si mate. E me nandakenca maka kita enggo menang, maka enggo italuken kematen i tengah-tengah kegeluhenta. I bas kekeken Tuhanta Jesus Kristus i bas si mate nari, enggo tambah tugas si man dalinenkenta i tengah-tengah kegeluhen. Kita isuruh guna meritaken Berita Si Meriah kerna kekeken Jesus Kristus. Bagi kata Jesus ndai, ola kam mbiar, mon-mon kita i bas ndalini kegeluhenta. La terjeng ngidah si la idah maka kita mbiar. Tapi reh ku Rumah Pertoton enda pe mon-mon kita mbiar. Engkai maka banci bage? Mungkin erkiteken la siakap pantas kita reh ngadap man Dibata ku Rumah Pertoton enda. Mungkin ka deba, mbiar kita icakapken kalak, ikatakenna kita pekulah-kulah. Gelah muniken kinilepaken i bas kegeluhen. Tapi bapa nande kekelengen Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo begiken kita i bas wari si sendah. I bas Jesus enggo keke i doni si mate nari. Mari, olanai kita mbiar. Mari kita ras-ras ermeriah ukur. Sitambahi kinitekenta, sitambahi semangatta, guna ngelayani sapih-sapih kita i bas kegeluhen. Kekeken Jesus Kristus nandaken kita pe enggo keke i bas si mate nari. Bapa nande kekelengen Tuhan, mbera-mbera arah kekeken Tuhanta Jesus Kristus enda, banci sigejapken maka kita enggo itebusi i bas dosa nari, janah kita enggo iangkat Dibata jadi anak-anakNa. Mari sipesikap kegeluhenta, ras-ras kita tetap ngerembakken kegeluhenta man Dibata. Janah mari siap kita untuk melayani, mberitaken berita kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari. Mbera-mbera kata Dibata enda banci mbabai kita ku keriahen ndalani kegeluhenta ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina-senina ras turang, kentisik nari kita mpelimbarui pudun peridinta. Gundari mari ras kita kerina tedis, janah sipegara lilin si lit i bas kita. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, erkite-kiteken Rusia Paskah, kita kerina enggo itamaken radu ras Kristus, gelah alu bage kita banci ngenanami kegeluhen si mbaru ras Ia. I bas peridin enggo kap imasapken perukurenta si la mehuli, pendahinta si kurang metunggung, lagu langkahta si la ngena ate Dibata. Gendek ranan kerina dosanta enggo imasapkenNa. Dibata gelah ku pudi wari kita nggeluh guna gereja ngenca. Perbahan wari puasa si 40 wari enggo lepas, emkap guna nikapken diri nandangi Pesta Paskah enda. Patut nge sipelimbarui pudun peridinta. Dage senina-senina ras turang, jawab dage penungkunen enda. O turang ras senina, ngasup nge kam ngelawan kinilatengkan i bas dirindu ras i bas masyarakat? Ue, ngasup nge kam. Ngasup nge kam naluken ajuk-ajuk, bagi rupa kinigurun, tabas-tabas, perjudin, ras dahin si la tentem? Ue, ngasup nge kam. Ngasup nge kam naluken kerina perbahanen ras kesemalen si la bujur, janah si ngelanggar hak-hak ajasi manusia? Ue, ngasup nge kam. O senina ras turang, tek nge kam man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni? Ue, kami tek. Tek nge kam man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si enggo tubuh i diberu si Maria, si so keliamen nari, si ngenanami kiniseran, mate janah ikuburken, si enggo keke i diberu si mate nari, janah kundul arah kemuhen Dibata Bapa? Ue, kami tek. Tek nge kam man Kesah Si Badia, Gereja Katolik si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kekeken kula, janah kegeluhen si rasa lalap, ue kami nterem. Mera-mera Dibata si la ersibar kuasaNa, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, si enggo naluken kematen ras dosa, mperteguhi kinitekenta, mera-mera ialemina dosanta, ras ikawalina kita alu Kesah Si Badia seh ku kegeluhen si rasa lalap e. Amin. Dibata Bapa si Mada Kuasa, Bapa Tuhanta Jesus Kristus kap si enggo mereken pasu-pasu man kegeluhen si mbaru. Erkiteken Bapa Kesah Si Badia, Ia me kap si nasapken kerina dosanta. Ia kap si nggemgemi kita alu kekelengen i bas Jesus Kristus, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, genduari kita kerina ipiri-piri alu lau si badia, lako mpersingeti kita nandangi peridin si mbarenda, si useken i datas perdepakenta. Mbera-mbera alu bage, ipelikas ukurta, gelah ngasup kita ncidahken pudun perpadanen ndai i bas pendahinta, e me kap jadi saksi ras tanda keluahen i japa pe kita, ringan erdandanken Kristus Tuhanta. Sanga kita ipiri-piri, rende kita. Mari sisehken toto perpulungenta. Mari dage sisehken totonta man Dibata Bapa si ni Surga, si enggo pekeke Jesus Kristus AnakNa i duru si mate nari, gelah kita banci dat kegeluhen si tuhu-tuhu i bas Ia nari. Sitotoken dage kerina temanta si mbaru iperidiken, ras kerina temanta si ngikutken Kristus. O Dibata Bapa kami, ajari dage teman kami si mbaru iperidiken, ras kerina teman gelah ngikutken si metunggung, bagi si enggo ipadanken kami sanga kami iperidiken. Amin. Ertoto me kita. O Tuhan, begi kami toto kami. Sitotoken dage kerina si njemak pemerintahen ras kerina bangsa. O Dibata Bapa kami, bereken min kekeken anakNdu, gelah nggeluh i bas pusuh si njemak pemerintahen ras kerina rakyat. Gelah ia kerina banci keke dingen erbagi ras-ras i bas erta-erta doni enda. Amin. Ertoto me kita. O Tuhan, begi kami toto kami. Sitotoken min dage kerina temanta si lanai mperdiateken pangan pertendinna, mbera-mbera i bas berngi si sendah, banci pelimbarui geluhna, si enggo ndube ipadanken sanga iperidiken, janah persingeti pusuhna kerna tegun si nibabana, e mekap ngikutken Kristus. Amin. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. Sitotoken ka dage kerina temanta si enggo idilo Dibata, si ndube enggo itandai alu peridin. O Dibata Bapa kami, itotoken kami kap teman-teman kami si enggo lawes leben, lawes i bas Kam nari. Bahanlah ia kerina i bas berngi si sendah, ngenanami keriahen ate Paskah si tuhu-tuhu i surgaNdu. Amin. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa ras si nggeluh rasa lalap, Bapa Tuhan kami Jesus Kristus, kami enggo tubuh peduakaliken arah lau ras Kesah Si Badia, janah enggo imasakken dosa-dosa kami. Dage babai min kami bengket ku kerja Paskah si mbelin e. Perban kerina pasu-pasuNdu si nialoken kami, erkiteken Kristus Tuhan ras kelang-kelang kami. Amin. Toto persadan ras Kristus. Senina ras turang si sada kiniteken, nggeluh kap Kristus i tengah-tengah perpulungenta, janah kita pe nggeluh i bas perpulungen. Nina Tuhan kap, "Aku kap batang anggur janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sebab adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe." Erkiteken si e ertoto me kita. O Dibata Bapa kami, enggo itepaNdu kami sentudu ras tempasNdu, dingen ersada ras AnakNdu Jesus Kristus. Tek nge kami maka erkiteken Ia saja nge banci kami seh ku kegeluhen si rasa lalap e. Ia kap ngenca dalan si tuhu-tuhu ras kegeluhen e. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, enggo ipegegehiNdu kami alu roti ras lau anggur, e me kap kula ras dareh AnakNdu Jesus Kristus jine. Perbahan si e ersuruh kap pusuh kami, lako nehken puji-pujin kami enda ku adep-adepenNdu. Mbera-mbera min pedahNdu e jadi nerangi geluh kami, janah sumpul kerina pergeluh kami, gelah ergegeh lako mereken diri kami ku bas kinirajanNdu. Alu kiniteken si bage rupana me kap, iueken kami pendiloNdu, e me kap jadi umat perpulungenNdu si badia e, si ersada ras kerina teman si sada kiniteken, erkiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, mari dage ras kita kerina tedis. Mari dage sipersada totonta ras Tuhanta Jesus Kristus si enggo i tengah-tengahta, alu notoken toto si niajarken Kristus man banta, ninta dage. Bapa kami si ni Surga, ipebadiakenlah gelarNdu. Rehlah kinirajanNdu, sehlah peratenNdu i doni bagi i Surga. Berekenlah man kami sada wari enda nakan kami si tep-tep wari, janah alemilah min salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak empak kami. Janah ola babai kami ku bas percoban, tapi pulahilah kami i bas si bene nari. Amin. Ertoto me kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami, enggo ipegegehiNdu kami alu lakon Paskah enda. Ipindo kami man baNdu, Bereken min man kami tendi kekelengenndu e, gelah banci kami sada pengodak, sada pengole, sada arih ras sada ukur i tengah-tengah perpulungenndu enda. Erkiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Lit momo. Gundari rende kita si pedalin persembahenta. Senina-senina ras turang, mari sidungi lakonta enda alu mindo pasu-pasu i bas Tuhan nari. Tuhan ras kita, genduari seh rasa lalap. Senina-senina ras turang si ermeriah ukur, berngi si sendah Tuhanta Jesus Kristus enggo keke ngenca ngenanami kiniseranNa. Kegeluhenta pe i doni enda dem alu keriahen ukur, si pagin idemi i Surga ras Tuhanta Jesus Kristus. Kekeken Kristus mereken erti si mbaru man kegeluhenta. E maka mari dage sidungi lakon enda alu mindo pasu-pasu i bas Dibata nari. Mbera-mbera erkiteken Paskah si meriah enda, Dibata si Mada Kuasa ras si Melias njagai kita i bas kerina dosa-dosa nari. Amin. Mbera-mbera alu kekeken AnakNdu si Tonggal, ibereken Dibata man banta keriahen, kegeluhen si rasa lalap e. Amin. Mbera-mbera arah pengarak-ngarak Jesus Kristus, si enggo keke alu meriah ukur, kita seh ku kerja man-man Paskah si rasa lalap i Surga. Amin. Mbera-mbera kita kerina ipasu-pasu Dibata si la ersibar kuasaNa, i bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Senina-senina ras turang, lakon enda enggo dung, bujur man Dibata. Mari dage kita mulih pebelangken Kata Dibata. Amin. Rende kita. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Aku lah kena, oh, tadi foto petugas. Kami foto. Oh, iya, selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Enggo foto kaina, ya, gua kin kini. Selamat Paskah. Lah, ke tukang foto ini. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Demikian ibadat malam Paskah Santo Fransiskus Xaverius Rumah Misi Tambunan. Selamat Paskah. Sampai jumpa tahun depan.